Yo sé que a ti te gusta pedir por Temu, así que hoy hice también un pedido de Temu. Me pedí 2 flashes, no me acuerdo qué marca, pero me pedí 2. Este pedido me llegó hoy a simple vista, ¿ustedes cómo lo ven? Esta es la bolsa, un poquito maltratada, rota, así que así yo. Vamos a abrirlo para que ustedes puedan ver qué tal, cómo se quedan con este paquete. Vamos a abrirlo en la mesa, vamos a hacer otra toma. Bueno, y aquí está el paquete. Aquí se puede ver bastante bien, como pueden ver, algunos detalles. Así que ahora vamos a proceder a abrirlo. No sé si abrirlo con la mano. ¿Tijera? No, ya sé, otro con tijera. Ok, aquí está la tijera. Vamos a cortar el paquete.